Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin avelin hiche channel a hin kahin lem kit uve. Tuni kho a hi isei diu ahile, iti multi language audio hi ki add ding ham ti hi isei diu ahin. Hijeh chun jan a chun keiman update kana bol in, MLA update 23 kana tin. Ahile hiche chu tua hi iti upload kibol ding ham, iti kibol ding ham, iti kimanchah ding ham ti ho chu ana kihelou ahin. Tuni chun ken jong avelin mi seina a kajan ahile, a channel khat na Creator Insider kiti khat na chun kache in kalut in kavetna ahile, hiche dungjuiya chu ivetna ahile, ipi ipi chu iti ti ki upload ding ham ti hi akihedoh in, chuteng le hichu YouTube in abol ding ham, chule nangman nakibol ding ham ti ho hi ahin, isei diu hi. Hichun alhung kei in naven lang, chule hiche ka channel a hi amasapen nahi ahile lungset in subscribe bol in lang, chule bell icon khu me u hitin, notification khu all a koi u hite, chutile hitobang video kahin sem kit teng le namu masak thei ding ahi. Tun gasei tau hitile, amasapen in multi language audio kiti hi iti ki add ding ham ti chu gasei u hitin. Tua hin screen a hin hin peng katin veu hitin. Video khu upload ibol teng le, public a ikoi masanga edit ibol teng le khun, Chrome a khun lut leu chun namu diu ahin. Hichea end screen ho kikoina a khun subtitle kikoina um in. Subtitle kikoina a khu na click nga ahile add option ho jong ahung um in, subtitle add na ding aum in. Hiche add na ding screen a hin mu diu hin, add na ding nga khun, hiche khun add got le chun option khat hung um in tin. Na, hiche option a khu ve leu chun audio add na ding jong hung um ding ahi. Hiche audio khu add ngai ahi. Chutile nangman nasei pa chu achamcham a hiche English a nale a hiche audio chu na add na ahile, English a nale le English a ngainom ho English a angai thei ding, Hindi a nale le Hindi a ngainom ho angai thei diu ti ahin. Hiche chu option chu add na thei ding ahin koi diu. Mi jouse a hi umlou lai ahin, khenkhat in vang amu tauvin hinla, tua hi kimu lou lai ahin, hiche tobang ho chu. Hijeh chun imu teng u le, aki add teng le chun detail tah a, a add toh hilkop thei ahin, hinla tu hin mi jousen amu hih lai uvin. Hia chu audio khu ei add na ding option jong um ding hin, subtitle pehna a khu ti chu iga sei u hintin. Chuteng le hiche audio ho hi, audio kiti le a o, tua ken eipao a kasei hi English a hung ki translate jeng ding ti pa khu. Ahile hiche chu YouTube min abol ding ham, automatic a YouTube min translate abol jeng ding ham, ahilou le koin abol ding ham ti hi YouTube min abol lou ding ahi ti hi Creator Insider a kona kimu chu asei ahi. Hichun YouTube min abol lou ding, add option ho ahung um a ahile ipi ham tile nangman nakibol ding tina ahi je. Tua video bang hi keiman hiche audio option khu ka add nom ahile hiche audio tua kasei jouse hi English ham, Hindi ham a ka translate ding. Ka translate na audio a jong kakoi ding. Hiche audio a kakoi chu audio jong chu add option na chu ka add ding tina ahi je. Hichun YouTube min abol lou ding ahi automatic a. Nangman nakisem ding, nangman naki add ding, adding option ho vang chu ahin koi diu ahi tina ahi. Hijeh chun tuni kho a hi isei u chu ipi chu phachom ding ham hiche ho i add na ahile ti chu ahin. Example a eiho gam a hi, min view abol le, sum hi ha kimu tam lou ahin. English ham a translate nabol a ahile, apao helou hijongle avenom ho chun USA a avet thei u. Example a ga tiu te. USA a avet leu RPM kiti le hiche USA a ho sang in sum jong tam jeh namu ding tina ahi. Hichun hiche tobang chu ahi jeh a chu pao ile teng chun, tampi a example a English hen lang, Hindi hen lang, Japanese hen lang, nadei dei a chutah chu nale soh kei in audio option chu tampi nakoi a, pao tampi nakoi a ahile, pao tampi a ledoh sa nakoi a ahile, nangma dinga chu viewer tam ding, pung ding, Chuteng le income jong pung ding tina ahi. Hiche chung chuna chu iga sei ahile, tua eiho hi YouTuber neo ihi nalai uvin. YouTuber neo ihi jeh u chun, audio translate dingin jong mi akigoi jou pon na. YouTuber len ho khun min translator jong kikoi uva, translate jong mi abolsah uva hichu audio option ho a chu a add uva. Hiche ho jong chu sutup ding jong mi anei thei u. Eiho hin, eiho ding jeng jong sum YouTube a hi kimudoh jou lou lai hin. Ahahsa in eiho ding hin. Hinla, abol thei ho dinga chu, eima tah in jong kitranslate thei, kitranslate na audio chu record kibol a, kikoi thei ahi. Ahilou le mi khat ham, hiche video isem a, eipao a isei jouse chu English a translate bolsah a, hiche translate chu eiman record bol thei kit ijong ahi. Chuteng le mi jong record bolsah thei ahi. Idei a ahile. Sum ipeh jou va ahile, eiman jong mi sum peh a goi a translate bolsah thei. Video alui ho sese jong hi translate bol a pao dang a, abon a audio option a hi koi thei ahitai ti chu iga sei u tin, chuchun viewer le subscriber ho ha suhpung ding ahi. Eiho ding a aphachom e ti chu a add ding dan option chu iga sei u ahin, chuchu khenkhat in ahin dong man un iti add ding ham ti ho ahin dong uvin. Jan ha chu kana het lou hin ken jong. Hinla YouTuber len ho khat na kona kavet na ahile, ken jong tah hinam tia Creator Insider a chu kalut na kavet le, kahet phat na chu apet pet na hiche video kahin sem ahi je. Chan chu hen lang, next video le kimuto kit taute le, tata, bye bye.